Este carro es una Jeep Compass año 2013. Tiene problema con el ASD Control. Eso alimentado por el fusible 23. Vamos a ver. Que alimenta este carro no enciende porque quema el fusible 23. Quema este fusible. Y el problema está, ya lo encontramos donde está el corte. Vamos a ver. El corte está. Y el fusible 23 ahora alimenta la bobina en esta una inyectora. Alimenta las bobinas. Aquí. Esta es la línea. Solo alimenta las 4 bobinas y el ASD Control P3 dice que va Mission Capacitor. Dale, dale, ¿no? Pero ya está conectada la bobina ahí. Sí. Como todo esto fusible. El fusible 23 va. Pon el switch, ¿verdad? Solo pon el switch. Activar el rear capacitor es esto. Eso está conectado ahí, que quemaba el fusible. ¿Tenés puesto el switch ahí? Sí, ya. Ajá. Dale a encender, ¿verdad? Ya conectaste todo. Oh, no tiene carga. Hay que ponerle el rear capacitor. Este está quemando el fusible número 23, que es este, de 15 amperes. Y ahorita ya le pusimos un nuevo fusible, ya no lo quema. Es este. Es este. Ahí no. Oh, te voy a quitar el switch. No, te he quitado, ponelo. Dale, a ver. Dale, pon el switch. Lo voy a prender. Pon el switch primero. Ahí está, mira, ya me lo quema. Dale a encender. Ahí está. ¿Viste? Solo por esa vaina. Solo por esa vainita estaba no encendida. This one was the problem. Oh, facilito. Está en la parte de atrás del motor. Es este. Por ese capacitor no encendí el carro. No tenía corriente en los bobinas. Fácil. Pero con un diagrama se trabaja bien. Quemaba este fusible. Aquí están todos los que quemamos. Con todos los fusibles que estuvimos probando, porque se iba a tierra, ya que esta línea tenía negativo todo el tiempo, y al poner el switch, hacía corte y quemaba el fusible. Ahí está el capacitor de una cajita, solo lleva un plug. Este es el plug. Ahí lo desconectamos, ya encendió en el carro. Ahí está. Ahí lo encontramos. Esta línea solo alimenta las bobinas nomás. Ahí está la línea amarilla, La otra de los inyectores. Los inyectores lo alimenta el fusible 26, pero esta es el 23. O sea que el fusible 23 lo quemaba. It was blown. The problem. Bueno. Él le va que para alinearlo, lo saco el timón.